Раҫҫей ӑслӑлӑхӗсен академийӗн корреспонденчӗ, тӗрлӗ ҫӗршыв ӑслӑлӑх академийӗсен хисеплӗ пайташӗ, Тӗп тата Вӑтам Ази халӑхӗсен историне тӗпчекен пӗрремӗш ӑсчах. Ку пӗтӗмпех пирӗн паллӑ ентешӗмӗр Никита Бичурин пирки. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 242 ҫул ҫитет. 190 ҫул каялла вара вӑл Питӗр хулинчи наци вулавӑшӗн хисеплӗ библиотекарь ята тивӗҫнӗ. Ҫакна халалласа унта савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Питӗрти чӑвашсем патӗнче Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те пулчӗҫ. Питӗр чӑвашӗсем несӗлсен йӑли-йӗркине май пур таран упрама, тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашлӑх туйӑмӗ пӗр тӗве пухать аякри тӑванӑмӑрсене. Паллӑ ӑсчахӑмӑра Никита Бичурина Питӗр вулавӑшӗн хисеплӗ библиотекарӗ ятне панӑранпа 190 ҫул ҫитнине те вӗсем пӗрле пухӑнса паллӑ тума шутланӑ. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем! Хапӑл туса кӗтсе илетпӗр сире! Хусан кӗпӗрнин Шупашкар уесӗн, халӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче кун ҫути курнӑ Никита Бичурин Хусанти тӗн семинаринче ӑс пухнӑ. Кӗнеке вулама юратаканскер чӗлхесене те шӗкӗлченӗ. Латынь, грек сӑмахлӑхӗпе пӗрле французла, нимӗҫле лайӑх вуланӑ ҫеҫ мар, ҫырнӑ та. 1800-мӗш ҫулта вӑл манаха тухса Иакинф ят илнӗ те Питӗрти Александр Невский лаврӗн иеромонахӗ пулса тӑнӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан ӑна вырӑс тӗн миссийӗн ертӳҫине лартаҫҫӗ. Ҫапла майпа ентешӗмӗр Тӗп тата Вӑтам Ази халӑхӗсен историне тухӑҫ чӗлхипе ҫырнӑ кӗнекесене тӗпчекен пӗрремӗш ӑсчах пулса тӑрать. Унӑн ӗҫӗсене паянхи ӑру пысӑк хак парать. Вӗсем тӗнче культуринче пысӑк вырӑн йышӑннине Питӗр хулинчи наци вулавӑшӗнче йӗркеленӗ куравра та палӑртрӗҫ. Куравӗ пире питӗ вӑл, питӗ кирлӗ япала вӑл. Мӗншӗн тесен пирӗн малалла каяс пулать Никита Яковлевич Бичуринпа. Раҫҫей наци библиотеки унпа пӗрле тӑватпӑр. Тӗрӗсрех каласан та вӗсем тӑваҫҫӗ ҫак курава пирӗнпе пӗрле. Питер, Санкт-Петербургӑн туслӑх ҫурчӗ, Санкт-Петербург комитечӗ межнациональные отношенипе ӗҫлекеннисем килчӗҫ. Ленинград тӑрӑхӗнчи тоже комитет, наципе ӗҫлекен комитечӗ, Туслӑх ҫурчӗ Ленинград тӑрӑхӗн, вӗсене эпир чӗннӗ. Раҫҫей этнографи музейӗ, Восточный рукописьсен институчӗ, шкул ачисем килмелле 547-мӗш шкул вӗсем Китай вӗренеҫҫӗ, китайский, российский китайский бизнес-парк тата пирӗн кунта аспирант пур, Пичури ҫинчен ҫыракан Китайран килнӗ аспирант вӑл та пулать. Ӑна пӗрремӗш анчах туман, кунта пӗр астуиччен нумай ҫул иртрӗ. Ҫав Пичурин ҫинчен малтан вот калаҫни пулнӑ, вот исторические мӗнле халӑхсене ӑна тахҫанах пӗлнӗ, но халӗ вот уншӑн значени те-ҫке, вот пысӑкла историческое значениех пулать-ҫке вот. Вара уншӑн вот пӗлтӗр те калаҫнӑ уншӑн юбилей валли тапӑр тесе Пичурин пытарнӑ Александр Невский лаврра эпир пӗрмаях унта кайӑпӑр. Ҫав рождени унта Шупашкартан килнӗ халӑхпа пӗрле, делегацисемпе пӗрле унта кайӑпӑр, ҫавӑнта пуҫтарӑнатпӑр унта. Никита Бичурин ӗҫӗсемпе кун-ҫулне халалланӑ курава килнисем паллӑ ӑсчахӑмӑр ячӗ вилӗмсӗррине каларӗҫ. Раҫҫей наци библиотекин тӗп директорӗ Александр Вершинин тӗрлӗ хуларан ҫитнӗ хӑнасене паллӑ кунпа саламланӑ май Никита Бичурин ӑсчахӑн чылай ӗҫӗ Питӗрти вулавӑшра упраннине, ку вӑл Раҫҫейшӗн кӑна мар, пӗтӗм тӗнчешӗн хаклӑ тупра пулнине палӑртрӗ. Курав пӗлтерӗшӗ пысӑккине Питӗр чӑвашӗсен пӗрлӗхӗн Ваттисен канашӗн ертӳҫи Виталий Золотов та асӑнчӗ. Хӑй те пирӗн паллӑ ентешӗн ӗҫӗ-хӗлне тӗпченине каларӗ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем вара мухтавлӑ ентеше манманшӑн, ун ятне ҫӳле ҫӗкленӗшӗн йӑхташӑмӑрсене тав тунӑ май Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн саламне вуласа пачӗҫ, чи хастаррисене Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева.